Rann unan, Meurvein en arvar. Biskoazh kemend-all ! Plop, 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 plop. Petra zo pegenout ar men-se n'o deus graet tra ebet dit? Plop, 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 plop. Klev, al lec'h-mañ zo un tamm evel ur mirdi. Miliadoù a vloavezhioù zo emañ ar mein-se amañ. Plop, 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 plop. Petra emaout o kontañ? Distag fraezh, ne gomprenan ket mat. Plop, plop, plop. Ha, ya gwelet a ran. Ar mein-se n'int ket drouk tamm ebet. Faziet out. Plop. Torret eo da lestregor. Gwelet a ran mat. Kalet-kenañ eo ar mein-greun avat. Nemet n'eo ket mein evel ar re all, met peulvanoù eo. Mein en o sav, ma kavez gwelloc'h. E pep lec'h e Breizh ez eus anezho, ha war aochoù ar Morbihan dreist-holl. Fell a ra dit gouzout da petra servij ar mein-se? Feiz, n'eo ket aes respont. Hag ur merk-koad an dud d'en em lec'hiañ? Hag-eñ e tiskoueze ar peulvanoù arzoù tachennoù? Ha savet e oant da zerc'hel soñj eus an darvoud meur? Pe da gelc'hiañ tachennoù sakr? Ma zad-kozh, istorour anezhañ, ne oar ket re zoken. Pegen fin! N'eo ket e-giz-se e vo renket ar pezh az a a-dreuz ganit. Tennañ a ra d'un daol-vent bremañ. Hag an taolioù-maen n'o deus netra da welet gant ar peulvanoù. Bezioù a oa eus an taolioù-maen. Tiez evit ar re varv, evit bezañ resisoc'h. A-wechoù e veze digoret dor an tiez-se evit ouzhpennañ korfoù nevez. E Gavriniz, lakaomp, ez eus taolioù-maen ha mein kizellet. E lec'h all e c'heller kavout livadurioù ragistorel e-barzh mougevioù, ha kalz koshoc'h int. Met n'eo ket ur vered zo a-dreñv va zi avat. Lak ar mein en o flas diouzhtu, gra! Youl vat a ziskouezez, trugarez. Bremañ e ranki kas da lestr-egor kuit ivez. Gwir eo, 'mañ ket en e blas. Vefes ket du dour un tammig? Un hudour zo ac'hanout, met mankout a ra un dra bennak dit ma c'helli mont kuit. Danvez-tan? Danvez-tan a raio d'al lestr-egor nijal, n'on ket sur e vo kavet amañ. Ha ma cheñchfes traoù zo er c'heflusker, ma c'helli ober gant danvez a gaver war an douar. O welet ar pezh zo a-dreuz 'vat, e rank chom amañ ur pennadig. Brav e vi, ne rez ket bil, ha mignoned e c'hellimp bezañ. Deus ganin ! Dont emañ d'e Breizh. Petra eo da anv c'hoazh ? Ha ma ya, evel-just, ha me o solenn. Dont emañ d'e Breizh neuze, plop. Plop.